Wananya waishilizi watukufu, ikao ndo ranikana ye miadi ya udja rihadisi elera inu wiyo. Assalamu alaikum. Unu nda ula wakati namnikani ye miadi ya udja nihadisi ndami nanyi harimwa unu mpango wa udja niuzise mwananyasi ulo na ifumbo shidjulwao, ifumbo ya shikubaliyo, ridjuwe ye namna she ifumbo shinu shamdjiliya. Haizo kwezi, e makati nda yanu wayo, ngamina utukufu wa uhadisi ndami ne mwananyasi, ndami ne mwanama, Ali Abdallah, mzalishane ho mdjini Mbeni, udjulwa he she isimu sa ambassadeur. Tsimuzisa, tsimtsaha yadje yarambiye watukufu kwezi. Za bari ndrini isimu itukufu hama nda shinu, ambassadeur, yadjihundrao ngushibaliyo rangu ngasina maha mindji. Haizo kwezi watukufu, hautsaha nitsimtaabisheni hakuu, ngamkaribiso ye mwananyasi Ali Abdallah, udjulwa he isimu ya ambassadeur, harimwa e makati nda yanu wayo rihadisi ndasi naye. Mwanama Ali Abdallah, ambassadeur, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanama, ndo ukaya tsihundru utukufu wa hupara harimwa o mpango wahatru unu, leo handani niwadisao. Tsihadisi mi nawe, ili ridje rifanye mahadisi yanu, hunikubaliya. Haizo kwezi, avant ya hunika ndrongoo udjiprésenter, tsika utsaha unambiye ye makati mendji we uka harumwa Facebook, ye ze activités kozifanya, eze hazi kozifanya harumwa Facebook, zinu hazi hindrini haswatan. Parce que apvo ndo pvahanu she isimu sha ambassadeur sharenga nvuu hakuu. Tsikandza ndjuwe ze ndrongoo kofanya haswa harimwa ye ndziya ya Facebook. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mwanama Mohamed El Arif. Nanyi mrishiliyao, nanyi mrionao. Marahaba mendji, pvanu pvaha ndrongoo ko mndru udjo ushindiha. Pvanu ngamina ndrongoo nyindji ko mndru usale suala linu, mi ngwanika djawabu ha ufupvi. Sha leo mi mwanama kandza ntehilani, nikaye mle, wandru waelewe. E handani marahaba mendji no mpango unu, parce que omdjoka we si uhandzana hakuu. Halafu izidisha tsainu kaya mpango wa handani wa utunga. Mi ndo urumilwa wa handani. Awo lazima nishukuriye. Ngapvo tsidjo omba Mungu. No wanadamu. Haina mndru ulo na ifumbo shahahe. Yadje yadjeleze mana yo muhimu. Marahaba kwezi mwanama ambassadeur. Yaani, kudja wadjibu le suala la handani, yeze ndrongoo kofanya harumwa Facebook zindji hakuu, sha ngamzirambuo, yaani Facebook, ufanya ndrongoo zindji harumwa Facebook. Naam. Iyo ndiyo ndjao. Mimi holiho randzi kutasi, mi handza ndjuwe wandru. Au mi handza nidjulo. Ye mndru yakaurifanya mna shombo woyi hafanya ndo. Uka ho midjini, si ukana mabango. Le bango lekuu, si una na Moroni kanga umbanifu. Apvaha ridja ritsanganyiha, harumwa bango dzima rasasanyiha. Harumwa Facebook. Tsindjia. Basi ho ndjia, amtsaho ndrongoo mbili bahi. Ndrongoo mbili bahi, harumwa Facebook. Mi mndru wa siasa. Lazima nivurize mipango yahe parti yahatru, ne leader wahatru, rimsise, wandru wadone zo ambao. Apvo nge lazima udjulihani. E ya pvili, ndo Facebook. Tsikantsi Facebook uniquement ndjuo wanadamu, ro wahuu ro watiti, hamme hamshe. Parce que mndru kadji mndru kakutsu yenshi we naye. Na pvanu pvaho pvanu we Facebook inu, pvanu ngasi pvadzima ngarienshiyo, apvo lazima ridjulane. Marahaba kwezi mwananyasi ambassadeur. Makati nda yanu wayo, ngadjo ndjia harumwa mnofu wahe sharia hantsi pvanu. Ngamdjo sheleziza, ena mndru ikao ngena suala yandzo yaluzise harumwa ze ndrongoo mwananyasi Ali Abdallah, alias ambassadeur yadjo zamba pvanu, ngudjo uripara harumwa ye numéro ikao ripublier harumwa ze risala raka utsambaza, ridjuze mpango, ou bien yaripare harumwa ye numéro inu iyo, le 07 52 37 31 38. 07 52 37 31 38. Haizo kwezi, apvaha ngadjo ndjia harumwa mnofu mwanama Abdallah, Ali Abdallah, ambassadeur. Ndo ukaya ngaridjuwa ukaya isimu ya ambassadeur, inu isimu diplomate, inu isimu ya ukazi wa mndru ikao ngu représenter ntsi harimwa ntsi. Inu wandru wamba ukaya inu poste politique. Tsikandza ndjuwe mwanama. Engo shinda uneleze dje ha uradji upvahanu she isimu shahaho shidjulwao ha isimu ya ambassadeur waka ushihundra. Mwanama Ali Abdallah, alias ambassadeur, ngarihwishiliya ukwezi. Ano ndo ntrahilani. Sha lazima ndjitekeleze. Ukaya le, haina mwanadamu hatsoumbwa he heli yahahe. Hodja hunu duniani, hatsodja heze taratibu zahahe, Mungu yaka uzifanisa na mndru. Mi Mnyezi Mungu yakaunipveha, ndje ndjuwe wandru, nidjitekeleze ndo, wandru waninambuwe. Le dzina la ambassadeur linu, bo ndugu zangu, lilika hudja, ukaya tsienshi Komori, tsizalwa mdjini Mbeni, tsizalwa mdjini Mbeni, sha haina mdji wa Komori, wahenda watsonihundra, ha tarehi ndjema. 1981, tsifanya msafara, ndje Nairobi, o Kenya. Ukaya ambassade de Comores, ya ambassade de France ulo Komori, tsimtsanike visa kadjanika. Amwendo Nairobi nene renge hula. Tsende hula, ola ambassade de France, anamba kayi passeport yaho ya nyumeni haku, ika ulazimu ke urenge visa hanyu. Apvo ntsino djo nunike visa pvanu. Pvanu. Tsidjizingamanya. Tsidjihundru ntsi ya Kiswahili, ntsi anglophone. Ze langue za hula, anglais, français. Anglais, Swahili, disons, samahani. Tsikantsi harimwa mdji ula, baba hangu, mbangu akoni mbuna mrehemu, Mohamed Yusuf Abdurahmani, yo naka uyenshi, no wakati wo rika wanazioni wendji ho, tsiundru wanazioni ndji wendji wa Kiarabu waka ulala pvo, rika uyenshi pvadzima. Tsidjitanga no udjitangia pvala, tsidjuwa tsindja likoli, ngamdjisomeso. Bâtiment. Tsipara mdjomba hangu Mngu namrehemu, Mohamed Taki Abdulkarim. Tsimwambiye le suala nalipve hapvala. Namba kapvo ndja likoli usome bâtiment. Tsindja likoli, tsisome bâtiment. Entrepreneur. Tsiro, na zi diplôme zahangu. Sha intsongeza ndjau hina soma ndro. Haila ntsi ya kidjeni, na idjila yapvo. Hauka intsi ya kidjeni inu, inu ya Kiswahili na Shingereza. Passeport du service, passeport diplomatique, passeport commercial, passeport touriste za Shikomori, zidja uhula kaila de centre yahe Afrique de l'Est. Lazima ni ondo zentsi za Afrika yadjile pvala randzi. Donc, waka helela, hauka Shingereza kwadjaka ushidjuwa, ye Kiswahili kwadjaka ushidjuwa, ika ubidi niziye likoli no ndo wangalia. Omwiso ya adresse yahangu, ido kaya affaires étrangères, wakati wo certificat fede ulo na affaires étrangères, ido kaya Air Comores, ancien Air Comores, ofunga ambassade de France, waduka bâtiment ilo pvala, apvo nge uzwao Ntsohole. Umarita mdelo l'intérieur. Donc, tsidjo wakati ula. Wala ze adresse, ze télé adresse yangu hule, itsoko mhalani ula hontsi. Donc, ni uroho. Ngutsombilo karenge téléphone unubaliye. Basi eka habale passeport ila dja, habale numéro ila dja ni hula, ye unipara. Tsile tsimla uliya. Donc, ila mihima ya dja niyo pvala, yo obligé. Niziye zila nakandza nifanye, nibaki, mi nao, no watsitabiha harumwa ntsi ya kidjeni. Tsongeza wadzadze hatru, wanashe hatru, ma commerçant, waka udja pvala, tsika uangalia, wefanya ze sha zahao, pvatsina uka watabiha, pvatsina uka wazingamanyiha. Ze passeport za kinashioni, ni wandzo visa, haina ambassade yandzo ya indele pvala, ngamdungo mi naye, tsine tsimtsashe visa. Wanu ze mission za kisirikali, wadjo pvala, wandzo wafanye ze transit zahao. Nke mi nao ni wendike, iho wandzo wende, zila zanipveha Kenya, ndja zihundra, sha tsi undru binadamu. Ridja hali na mwiso. Tsifanya msafara pvanu ngamwendo o Soudan. Tsende Soudan, Kampala. Bisela de ntsu raru, e mwanamshe wangu wa Amina Said Mdohoma. Wo mwanamshe wangu mbaba hahe ni mbaba hangu. Mbaba hahe de mbaba hangu de wa pvili sha wo haza mzala Nairobi. Hanipara, hanamba kali, ngapvo djamaa yaho ya Shikomori. Tsa inu yadjila hunu, pvandre za hunu hatru mo, hunu, tsijua ze pvandre za hunu Mombasa, ze sehemu za Lamu na. Tsamba, ok. Yapvo, tsidja pvanu djana, mdjo dinkauhe ndje maudu. Sha, eka usana, enda waone, warenge madzina yahawo, neze telefoni zahawo, unehe ntsize, au unikezo. Tsirantsi msafara wangu wa Kampala, tsiredjei ntsu ya pvili, tsiredjei Nairobi. Hodja Nairobi, tsirenge le gari, tsiya zangu Mombasa, tsimbe tsiundru watoto wala. Halafu izo naone polisi ya Kenya yafanya, ndjadjibiwa. Tsendo angalie ma autorités wa Kenya, izo wazifanya, e sehemu iyo, ndjadjibiwa. Tsidaza tsize hantsi, tsitsanganya, tsibala tsizangu Nairobi, kona ndio nienshiyo. Hodja hula, ndjakana midi 14 heures. Tsantsipara o ancien ministre wa Maritime, Intérieur, tsimwambia ka watoto tsanu wa Komori, watoto wana vedette, wadja hunu, ye mdzima hafu, o waili ngwa unamo. Yafa, Buma, wo Mbana Mbwani, Ali Msa, na Mshawasha, wo Magodju, wo ndo walo namo. Wakati wo mze wahangu, Abdou Mdoho Maudjulani wa Masuruali, nde ulo ne sécurité. Maritime hampara, hamwambia. Tsipara président de l'Assemblée nationale, Mohamed Taki Abdoulkarim, tsimwambia. Tsi essayer nipare Ahmed Abdallah, ndjashinda namparisa, tsatsundu conseil yapvo tsimnike mi mission. Samahani, mwanama Ali Abdallah, ambassadeur. Tsikandza ndjuwe, ani, apvasa ngo vumbu ndrongoo ilo muhimu ridjuwe, huvumbuwa wananyasi wa Komori, waka wangamia nele vedette, mi amwesheleo tsika mashashini, sha tsishiya, wangamia ne vedette, udja le bavu ilo. Donc, halafu, eka tsandru elewa, ngoneso ukaya, wende washuhuliha, no wandru wao, wakati wangamia ne vedette, waheleya hunu, So dakta. Huna, ehe. Yapvo makati yao karidjaka na représentant, karidjaka na mndru yaka wakili Komori, harumwa le bavu ilo, hau kadjaka ukura he hadisi iyo. Kapvadjaka ya, parce que ye ambassade Mkomori, yaka représenter Komori, Kenya, Afrique de l'Est, wo kadjaka na bureau Komori, wala kapvatsi bureau ya, kapvadjaka accord diplomatique entre Comores et Kenya, uka pvwake na ambassade ou consulat. Unaelewa? Donc, wanazioni waka pvala, nione mwananya ni uhafili one mwananya. Ok. Sha wa waheli wazirenga tsi ndeheli mimi nazirenga. D'accord. Wakati ula, urenge en charge, tsirenga en charge, tsika ujouer rôle en tant qu'ambassadeur. D'accord. Tsidjuwa pvala tsindza ngu hula tsemba nation. Hunu Farantsa wo hamba nation. Sha i gazeti ya hula ne télévision ya hula yo hamba Nation House. Tsende o Nation House, tsende tsi demander directeur. Tsamba tsandza ndjo harumwa radio inu ba harumwa télévision ndrongoo ze wa Kenya, no Comores. Ba pvo acte ya tsanu yadjiri, wandru pia wasiuha, kwadja daza, wadaza. No mimi ntsina udjo udaza. Pvahanu pvo kaya, ewe mndru ndini wewe? Tsamba mi nde ambassade de Comores, ndjihundra hunu Nairobi. Kamwe kipe Tanzania na hunu na. D'accord. Kadja nuzisa carte de diplomatique. Diplomatique, ouais, ouais, diplomatique, ya djukandja monesa. Naam. Sha pvo na manele mwambe hadisi, neheli nadjibaliya, haka obligé ya ilewe. Mashallah. Halafu wafanya interview pvala, haonesa d'urgence pvala. Bon, wakati ula, ngami pvala, ngamlongo, handani, handani, tsi. Yaani, hulalikwa harimwa ye chaîne nationale. Nationale ya hula. Ya hula, hula Nairobi. Hula Nairobi. Ya Kenya. Ya Kenya. D'accord. Nairobi yo ndo capitale. Oui, oui, oui. Sha intsi Kenya. Tsende pvala, tsende tsirongowa, tsamba ka bon, Jabir Salim Minami, nde ambassade de Comores, ndjihundra wo Afrique de l'Est, o mdjini Nairobi, harumwa intsi ya Kenya. Tsihundra ni mkisa tsa unu, wo udjiri wo wandru pia ni mndru ulo na bahari. Mina watoto wararu, wa Komori, watoto wana vedette, ça fait 15 jours. Wadja wadjihundru hunu, emdzima hafu, sirikali kwadja shindo ntsashiyayo, pvanu yaliyo, wadja fanya manœuvre wamtsaha, yadjoka washindo, kwadja shindo, owaili tsa wanu nda wavuka nlo mi nao, halafu ndjelewa. E pvanu sirikali ya hunu ketsina sécurité, harumwa ze frontières. E pvanu président Arap Moi, odiaka président. Président Arap Moi, e sécurité haifanyadje? Apvo ngamwandzo maelezo zaidi ndjuwe wandru wa mana wanu, yaka ulazimu ke ntsi ya Kenya wawarenge randzi, wawatia harimwa lopitali, wawarapvisa, wawatowa hamu, wanikwa magari, ngwazunguliyao, wapvunguze hamu. Sha tsidja tsihundru kaya, tsidji, ngapvana mbi nde mdjihadayi. Na pvala ntsu djihadaya nde kinyume, Arap Moi pvala ngono ze télévision ili. Arap Moi, ula nde président wa Kenya, wa Kenya. E makati yale. Makati yale. Daniel Arap Moi. Ah, nguliya wa. Naam. Halafu, shamba kabo, pvatsi nde namna inu, pvanu ika ulazimu, eka ngapvo ndrongoo mbili, ke shirika la Komori, kwadja mdjulizani, ukapvata watoto hunu, au mwazirenga ame, au mzi négligé, bayo djokiri. Ika ulazimu mrenge watoto wanu, mwatrie lopitali, mwarapvise le fumbu, mwafanye msidja muheze djao, walekele wake we marandzi, eka ngapvo facture, ta Komori ngwadjulipva. Ikaya nganyina accord diplomatique entre yahe, en tant que Afrika na Afrika, ngamdjo hishiliana. Sha tsi nde namna inu, wanu warantsi zandru, yenge tsina pvunu ndo pvunu. Non. Donc, tsidjieleze namna ila harumwa radio, pvo natimize émission ila, tsisha téléphone isone pvala, directeur la radio harenge téléphone, harongoa hahisa, ha crash téléphone, tsifanye émission ngolihisa, hohisa pvala niboka ya Monsieur Ali Abdallah, mba, président Mkenya ngutsaho. Hangu pvo gari lidje nurenge. C'est pas d'accord. Ah, samahani, raha wedja endelea, raha wedja parisa ikude téléphone ila, sha nda pvulu harumwa chaîne. Yapvo harumwa chaîne hama nde iyo, waka hubabusa ha luha hindri? Kiswahili. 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 Donc, tsika udji maîtriser na Kiswahili. Udjue Kiswahili. Voilà. D'accord. Donc, wakati la uparisa ye téléphone ila, ukaya président. Nguniparo. Daniel Arap Moi. Nguniparo. Nguparo. Voilà. Hotimize émission pvala hise, chauffeur, ola directeur hanibaliya, harisiza tu pvontsi, tsiundro gari lo State House. Mana présidence, wohambwa State House. State House. Hanibaliya, ntso gari ni pvala, tsiroha, tsendza ngule. Ula pvala, tsile tsundra Arap Moi, tsindjia présidence. Tsundra Arap Moi ngari mwe escalier, ime ngulinda. Yaani, nge bidi washilizi waridungao, wadjuwe ukaya, yawe makati yala, ngondjiyo hale, harumwa le jumba la raisi la Kenya, Kenya, we. Ngo recevewa en tête à tête, en tête à tête, le président Daniel Arap Moi. Voilà. Halafu, tsirenge escalier za handani ngamheyo, ya pvili, Arap Moi hazihi, hatsanirenge, hanibaliya. Ndani hantsi salle d'attente, kantsi pvala hadiso, bureau hahe, bon, voilà. Pvadja café pvala, kantsi ngari no, ngunuziso. Una bizadjiri. Tsimwambia zadjiri. Pia. Ani, ko tsidjuwa kwa kakowona. Naam. Tsimwambia zo pia uka, ulo hunu ndani, kuna ushindo wone zilo pvondze, na pvo huta wandru, wafanye za pvondze, kwatsu zifanya. Yo nde mana djipermettre, nenda la télé, nenda nakausha, nakautsaha msaada, nangalie wandru wanu, naam, ndjo kwa wafanya. Halafu, hanuzisa. Hamba ka, ewe mndru hindri ndiza handani. Tsamba pvanu, président Comores, Ahmed Abdallah Abderemane, na Mohamed Taki Abdoulkarim, président de l'Assemblée nationale, wanipveha hunu, nidje nisome Shingereza, nisome Kiswahili, nifundishiye oyentsi, dans peu de temps, ngwadjo nika ile lettre de créance, yahe hunu mu ambassadeur hunu, ndje nikiwa ye place iyo. D'accord. Mi nde mana ndo pvanu. Nde mana djipermettre na hadja pvanu, ndapvo pvanu, mi nge mi ndingo ni mwe ntsi ya Komori, kao ndo wanambia nifanye zizo. Naam. Ok. Hantsaha samaha, na ucondamner le jeshi lahahe, lilo hunu, ngu condamner ministre de l'Intérieur wahahe, uka katsunga ze fonctions zahe, ndo ngodjo Mwafrika, ka Mwafrika itsudjo fanya izo andzo yafanye. Naam. Afunye matso. None zirondo masiwani, ngizo malani pia. Naam. Finalement, ridjuha pvala, tsimbishila marahaba, hanibali hata pvala, tsimwona romono poshoni, hatowa bahasha, hanika, eki diplomatique, mndru kadjibua. Naam. Harenge bahasha ila, pvo yanike bahasha ila, pvangu tsirenge tsitowa poshoni, tsimremercier, tsimwencourager, tsamba dans peu de temps, mdjo djuwa nihwere lettre de créance. Parce que président Ahmed Abdallah Abderemane, ngudjo kudja pvanu, mdje mfanye négociation entre diplomate na diplomate harumwa ntsi. Donc, apvo lazima ndjeni, mi ndidjo kuka pvanu, katsi nda mi mndru wadjisha lazima nkia umina. Naam. Ok. Rilala pvala. Rigari lali mbali ya tohangu. Wenda pvala, tsi ndo babangu Mhadji Yusufu nguna mndru mutsu mbangu kuni, ndiyo na dolala. Kakati wa mi mnashioni. Tsikamba mwendo mnashioni, tsene tsi yunu nga mi mndru hazi. Naam. Ka salaire. Tsiundru wanama walo pvala, watoto wale ngo pvala. Tsitowe bahasha ila bo mbaba, tsinikwa bahasha tsa inu, watoto walo ni président, Arap Moi. Haibuwa pvala, hahundre mapesa lala, ntsi piya nga pvala. Tsidunga na mbaba hangu Mngu namrehemu, no watoto wawo wayili wa mazahidi. Naam. Ba mshawasha nde ya, boma nde ya hafa, Naam. Mshawasha na ndi msa ngwa mazahidi ngwa uyapvo, Mashallah. Ngwa Moroni. Mtsudjuwa ka ngwa uzendjia za Facebook ngwa ziona, mtsudjuwa. Naam, naam. Tsidjuwa tsidunga mi nawo nilifanya adimu sana, bake mndru mshe hazaya. Zentsu izo. Hadjuwa hafanya na kursu wahahe, ontsi peni mnafanya mna valizi wahahe, wadjipréparé pvala, rihisa ngarandzo rohe kapvatsi yapvo. Samahani, yengo shelewo she sabu shaka harumwa ye enveloppe président Daniel Arap Moi yamnika hau kutsusheleya? Ila Ya mapesa he makati yawo. Ye mapesa wakati wo wola urumia shilingi. No wakati wo shilingi, 100 shilingi, bien ndzima shilingi nde bien kuyo 5000 francs Comores. D'accord. Mapesa yala ya usaidia hufanya harumwa zandrongo za huwa. Mapesa yala mbaba hangu akaya pvo Mhadji Yusuf. Hayaono, tsiya partager, nde haho, bwali msa, ya nde haho, bo mshawasha, tsolika wakisala. Dunga na mi nawo, nde kofanya ze kursu za hawo, za hondrwasha hawo, ne za hawo. Nde ya tushe hata ondokana. Naam, naam. Donc, apvo bref. Ok. Halafu, e problème ikaya pvo, warandzo warohe. Ndzo wapashiwe ne Komori. Ndzo wapashiwe ne Komori. Ye, pvado ka pviyo Komori, yadomba Air Maurice. Kedja ka ubuliwa, e période ile idje ibaliliwa, kedja ka udjo mdji ya Komori, waka kedja ka ulipva ze droits d'atterrissage. D'accord. Ye État comorien wa ibloqué. Yo ndi waka totola ngo hula. Naam. Bon, na pvahendzi yeliyo, ndo sana niwarenge, niwatiye Nairobi, Afrique du Sud. Afrique du Sud, Moroni. Donc, nendo tsinda harumwa le shirika la avion, tsinde tsihundru, kapvatsi place Afrique du Sud, Moroni. Lado pvanu kahundra appui. Rani djasuli yapvo. Rani djasuli yapvo, justement. Naam. Ndo pvanu le question muhimu. Naam. Umavu maarifa, umavu hazi. Naam. Uka kweli pvanu wamina haki ho, dzi ho ka ambassadeur. Naam. Ba tsishindi. Naam, naam. Tsishindi. Fanya hazi ya Syndicat fait, tsishindi syndicat fait. Parce que syndicat fait, yamba, nde ministre des Affaires étrangères, Mkomori. Makati yala. Ni makati yawo. Halafu ye polisi mhuu, mo Kenya, mo Jomo Kenyatta Airport, ye hundjua. Naam. Hanipara nibaka Ali, e problème ya mdjira inu, e ministre wa Home Affairs muhanyu. Kayo le Shingereza ndeni mna ministre, naam, Home Affairs. Ministre des Affaires étrangères muhanyu tso ipvanu, tsamba mwambia ndende. Enge ndahu mbangia VIP, tsamba tsamba mdju. Tsenga le gari tsi haza ngo tere. Naam. Hondo tere pvala tsi musula directeur wala habiri hadja ndenge, pvala tsi muno o salle d'attente ya VIP. Tsi ma monsieur le ministre. Tsimweleze histoire. Naam. Ne ze parcours nafanya, mi na la kumwe na zila zontsi pia nafanya. Sha, ndjahula ze billet zahawo, au kanga mndru ndo kanini ngamdjo wanika ze billet. Donc, apvo, hapvaha hata tsi wahula ze billet. Ze billet hawo. Ze billet hawo ya Nairobi, Afrique du Sud, Afrique du Sud, Moroni. Billet ngaminiyo déjà. Sha pvamwe ndzo mnifanye fumvu dzima. Ndo henda Komori. Kairi, mredjeze mapesa yanu. Ba ngwadjo, kawa yabala ngwadjo unda mba indru wale, no renge mapesa yanu, wayabaliye, no rimpare président, Naam. ya ware mna avion, Naam. ya witi place, mdji mpashiye. Hamba bonne idée. Hamba, oh, mpare président, c'est café, hafu, sha ngenge na mrehemu, Mngu na mrehemu, sha ngenge na mwadjo, twa tamu yazo, ha téléphone ya président, hamba kawi justement mdjo, bihi mna avion, ya witi place. Sha ngudjo dila ha Mombasa. D'accord. C'est café na baka bon, Ali, abo keli suza ho. Ngamdjo para ma téléphone. D'accord. Tsenda ta, tsi zangu dahoni, tsi bo tutuka na mdji préparer, ba yapvo, ngamdjo pashiya, lelo, masihu. Bakata pvo vers 21h30, kafani para na boka ya Ali, tsi watoto harumwa bus, wapvehe Nairobi, wapvehe Mombasa, ba yapvo nge djudja Victoria Tasi. Tsamba, je suis désolé, je suis tellement désolé, monsieur le ministre, ukaya atterrage, ya utawa ta harumwa bus, Nairobi, huwaswili Mombasa, yo 24 heures. Naam. Wero ha 8 heures za masihu hunu, wapvo ngwaswili 6 heures du matin yo. D'accord. Kwa, apvaha mabus tsena yo baya 8 heures. D'accord. Yo kadju fonctionner à partir de 8 heures. Mwafanya. Apvo nge ndzilio na riwata harumwa avion wapvehe yo. Débloquer ze mali kwezi. Naam. Ba pvanu henu roho ngwe ne Fonds Monétaire International ya husu affaire mana zinu ze hidja. Apvo keri ufanye namna ya tsamba bo. Ok. Apvo keri nula. Ba apvo tsi dhwamana. Nguna samihi ba tsi mabali kalima. Naam, naam. Apvo tsi dhwamana. Tsibake tsidjo apvo tasi, tsipara Umari Tamu, tsamba kaya amutsaho ndrongo ndzima. Amutsaho ndrongo ndzima bahi. Ngamdjo udjuse telefoni yaho pare agence ya Afrique du Sud. En Afrique du Sud. Wafanya réservation watoto wanu waili. Ngwaroha hu Nairobi, tel jour, wawaswili telle heure à Afrique du Sud. Wala wa Afrique du Sud Moroni. Donc, réservation ni tsahawo, de Afrique du Sud. Moroni. Donc, yo ndiyo nandzo ike aki, wo mimi rene sushika kolinga monsieur. Parce que watoto wanu tsina ndo wapulilia. Marita maka, bon, ok, on va le faire. Kafanya mission ila. Kafe, enfin, o Marita mo, ndjo kange na mo, onge apvo, nguzi, tini. Hanifanya mission yi Mngu na mbariki. Hanifanya réservation ila, tsiba izo watoto wala, wawaswili Afrique du Sud, ami djumotso para iho ne djuwa heli waenshio, waroha, wadjibaheza, wandzao Moroni. Wawaswili Moroni, mze wangu Abdou Mdo Mama Suruali, hawelesha za micro, harumwa Radio Comores, wamba e tarehi yahao, e izo weo, o waya enshi. Nizo mimi nawarenda. Yo tarehi ndo yapvo, ngamdjo wuzisa nyi mlo Komori, mlo iho, ngamdjo wuzisa le swala le ba ngamdjo mwambiani. Ok. Apvo le swala lahe Buma, likaza kifu yapvo. Apvo raha le dzina la ambassadeur akalidjadja. Bapvo ina harara, bo mwanama. E la pvili, e la pvili, bo hari pvala, kapvadjapvira période, mdzadze hatru, mwanamshe hatru, Sakina Hamidou, ho mdjini Mitsamihuli. Samahani kwezi. Raha wedjandja ye nukta ya pvili tsena iyo, idjo kawonesa zila hazi wazifanya, zaka utsonga uhulie, ne she isimu sha ambassadeur. Washilizi watukufu, ngamumtsahoni samaha. Ndo ukaya, o mpango unu, ngaridjofanya utsike mleha kuu, sha ngaridjofanya ridjuwe ze ndrongoo pia zatsongeza e mwanasi Ali Abdallah ambassadeur, yabaliyao she isimu sha ambassadeur. Apvo ngo ngamuono wanama ikao nganyi wendji, wauzisao wakati o mpango udjo uhisa, ngaridjofanya simtabisheni hakuu, sha ngasi muhimu, uli hunu ndo muhimu wa mpango unu, ridjuwe e mwananyasi Ali Abdallah ambassadeur, ye isimu ya ambassadeur, inu haihundru hindri. Zinu nde ze ndrongoo yalo djuma pvanu urambia, hareleza ye histoire yaho mwananyasi marehemu Buma, no wananya waili ikao waheleya hunu Kenya, apvasa ngurelezo funvu la pvili, laheze ndrongoo ikao hazifanya Kenya, zatsongeza yahundra she isimu sha ambassadeur. Ngarihwishiliya ukwezi, isimu, hadisi yahatru na mama hatru, mdzadze Sakina Hamidou. Mama hatru, mwanamshe hatru Sakina Hamidou, mdjini Mitsamihuli. Naam. Pvakaya ma commerçants, ma Comoriens, wa Ndzuwani, wa Ngazidja, ba ngamwesheleo, wapashia avion wadja pvanu, idja ihundru ka avion ila ketswenda omasiwani. Waka obligé ketswenda omasiwani, ka nde rumeur si ndo wire toujours. Kwatsudjuwa henda, tsika obligé nimwadjiri mna avion, niwapvehe Komori. Bahi mna avion lapvo nawapveha Komori, e mwanamshe hatru Sakina hakandza yadje hunu, haipashia. Haipashia, hodjo terrain ya Nairobi, ngapvo mwanamume ndamwamba ka mama, hunu Nairobi hubadiliha, uniko mkoba wonu deliliewo, huroha pvondze, nge udje urenge ba mkoba ngodjo lafuilwa, ne mbendo nge djo urengo. Mama hatru, ola mndru mwahula, ngwelewa Kiswahili, ngwelewa ze ndrongoo zontsi pia, ngono ze taratibu za, ngufikiri ka zila ndrongoo za kweli, hamniko mkoba ula. Naam. Mdzadze hatru, ufanya ze formalité, roha pvondze kadjone motori. Naam. Ila dhahabu ya ipeka pvala ilawa. Naam. Adjuha shemeza. E sonnerie ila isone. Ukaya ridjuha, ngaritsahao ye mndru yamenya, mndru ya pvo mdzadze hatru mkoba. Naam, ngwandzo upoze suala. Naam, samahani. Washilizi watukufu, ngasina mwananyasi ulo telefoni pvanu, udjula heshe isimu sha Mbaba City, ngutsaho yauzise suala. Ngarenga ule suala, sheleye ka nde zila zapvira, mrasure, ngeri yendele no mpango. Samahani kwezi. Okay. Naam, ngarishukuriya kwezi Mbaba City. Naam. Ngamdhani hama, mi mndru karibuni haku heze pande zontsi za kisultani za kisiasa pvadzima na Ali Abdallah ambassadeur. Naam. Eshwa, e siasa si tafauti, mana ye mndru wahe parti Rifaidi, mi mndru wa parti CRC wala lalo hudja, sha yatsi undru yaku, el kalima yulo. Naam. Swala langu lo dzima bahi. Naam. Be shwa ngamdjamba ngamwendo hors sujet. Heza mhantsini yapvo nado husu ye isimu ya diplomate ya ambassadeur. Ngamdhani be se yo nde sujet ya mhantsini yapvo, tsi nde namna iyo. Nda iyo kwezi. Ntsudjuwa kamdjo nikwa ruhusa ya husa suala djina djina, sha ngamtsozisa ilo basi. Samahani kwezi, yeka le suala kalidjalielana no mpango wa pvo ngodjo luzisa, sha karina udjua rilidjibu kwezi. Kayiri kwezi. Naam, ambassadeur Karo, ye isimu yu si mashuhuru hakuu. Tsidjwandza nidjuwe, ye isimu yinu ngedunganawo no wakati holiho ngaridjuwa uka hena mndru yakana isimu dja yinu, ibidi yapva mwana daula, ibidi yakena madini mendji ya kidaula, shetsi yatsikerahi ya Hamada Siwasa, yo nde suala la kwanza niluse kwezi. Yaani, le suala ngwandzo udjuwe eka ye isimu yakanayo, imtsongo hahundru faida za kinafsia. Eka ze faida za ye isimu yinu ngenizwa hata pvahama na ye isimu yinu, besho ilawa, mathalani hazilawa, sha yo ketsudjuwa pvanu wapvangwaza niko pia mndru yakana yaba. Sha, luka heni pvanu yendawo, reka heni pvanu wa matrengwe, yudji luka mndru kapvangu udjo, ye misafara yahe, yo kudungana ne isimu yo, zinu kuzo pia zo para hani, kasuka nudjuwe. Ukaba ne isimu itso enda zayo, dungana ne meze madini pia, hau, abashe ne isimu, hau ngenizo pia, ngenizo. Marahaba kwezi mbaba Siti, kayiri udunge le djawabu mwananyasi ambassadeur yadjo rinika pvanu kwezi. Asante kwezi. Naam. Marahaba. Yaani, katselewa le suala lahe mwananyasi mbaba Siti, ngwandzo yadjuwe, ukaya e titre inu, inu titre wanikiwa heze ndrongoo wakofanya. Mais est-ce que sirikali ya Komori, kwawajaunika tsi shahada ya heze hazi wakauzifanya Kenya? Est-ce que kwajaunika utajiri? Est-ce que kujaunda faida nafsia ya he titre inu wakanayo hunu wakafanya zinu ngozi zinu pia? Eka tselewa le suala kandza uzise kwezi. Yapvo, mbaba Siti, ngarambulana ondro. Naam. Haki ya useni suala mandilo. Naam. Sha hafanya pupa. Naam. Kwa hizo, tsikandza ntowe izo nakanizo randzi. D'accord. Ngenidje le suala ilo. D'accord. Ok. Unaelewa? Ok. Apvo nge kayiri ustahamili, bo mbaba Siti, udjo lidjibu ho mwisoni. Ndjo lidjibu mwisoni. Naam. Suala ilo. D'accord. Ba ilo ngalidunga nawo, ne wanu ndjo kokaza kifu. D'accord. Kabu nga mi mfupvi. D'accord, ok. Donc, uriundriha wakati mdzadze hatru yataliwa no mkoba wakana ze madini zahahe. Voilà. E formation ila iwaswili. Oui, inaswili, donc, katula tsudjuwa tsindza ngo terrain, tsende tsiuzise chef d'équipe. Tsende tsiuzise chef d'équipe ya kabala, police. Ana bake wandru walala hunu, djana wandru wangapvi, hando nise équipe ya wandru walala hunu, wandru wala pia waparo wadja. Ukawaka waparo wadja, mdzadze hatru Sakina djabala, kadjara mbwa mdzima ya kabala. Naam. Équipe yafanya ze masihu, naam, mdzadze hatru kadja shinu mbwa mdzima kabala. Donc, apvo leo kaya, ola mndru yalawa pvondze ya hadja, naam, yadja fanye bêtise. Naam. Lo, kaza kifu. Sha ndja wahina timizile suala ilo, na djo mwisi wa halo, eka undwe dhahabu kaka djehundra, tsipashia. Naam. Voilà. Yo, ya pvili. Ya raru. Naam. Ya raru. Apvo wamba ndze ndeha ufupvi, naam, baada ze ndrongoo zindji. Naam. Tsidja hata 2000, tsende Kenya 81, hata 95, ndo nikoredjea masiwani. D'accord. Donc, pvala pvaha déjà 95 ndjiya mwando ndrohe, 96, o mwisoni wahe, tsihundru ancien président. Non, 94, parce que 95, d'abord, djo kahendza ho. Voilà. Donc, on va, c'est fin 94, ouais, d'abord, hangu tsene tsihundru le campagne ya deuxième mandat ya référendum Mohamed Abdallah. D'accord. Tsihundru ancien président Ahmed Abdallah Sambi. D'accord. Donc, zila raha katsi président. La raha katsi président, langi na shioni. D'accord. Hasomo Iran, ngwendzahe, mi ntsudja ula ndo pia nipara, ntsudja téléphone yangu, pvandja ta ndo djuzisa kayi ruda, parce que ika populaire. Hanipara, namba kami, mwananyu Mkomoro, Mndzuwani, Ahmed Abdallah Sambi, mwandzo nuwani. D'accord. Hanamba l'hôtel aliyo, tsikiri tsirenge gari, tsende hulo hana aliyo. Tsetsi mhundru hanika mihima, hanika muhima mdzima. Hanamba kaya mwanama, tsidjuwa ka wende mdru ulo. Samahani kwezi. Donc, yapvo apvaha ngo washilizi wailewe. Wailewe. Apvaha ngorelezo mahadisi ikao yapviri baina ya haho, yapviri baina ya haho ndawe na ancien président. Ancien président Ahmed Abdallah Sambi. Voilà. Mais zila raha katsi président, zila ndapvo yatimize misomo yahahe Iran, voilà, yaredjei yo Komori. Yaredjei yo Komori. Hanikwe téléphone yahaho, we hadja Kenya, voilà, hambilwa ya upare. Yanipare. Donc, haupara. Hwende ho l'hôtel yakaya. Donc, ngorelezo, e mahadisi, wenda we hadisi, ndawe. E mahadisi yangu na mi na ira ka hadisi, na boka mi ndja kahudjuwa sha mi ngi lazima pvanu udjuwe. Mi Ahmed Abdallah Sambi, mshalene ho mdzini, wa mdjini harimwa entsi ya Ndzuwani. Tsika Iran, tsika usoma, tsitimize misomo yahangu, apvaha mwenzangu Komori. Tsidjandza nurume. Tsidjandza nurume. Allô, je suis. Naam. Ah, d'accord, ok. Basi. Samahani kwezi. Ewe ndo kwezi. Hakumbe. Halafu, tsidjuha, tsipviri tsende, hanamba kaya, bon, mi Abdallah Sambi, tsitimizie misomo yangu, ngamwendo zangu Ndzuwani, ngamwendo zangu Ngazidja nabaki, ngamwandzo niurume. Ngamina mission tsena ndzo nunikeyo. Ngamwendo Komori. Haina 15 jours. Ngamdjo dohere ya téléphone. Wendo tere werenga wanazioni, mafunvu mararu, kado ndraru. Wende nao harumwa le shirika la Kenya Airways, uwanike billet, urudi uwabalie, uwabalie, uwapve ho tere, wende wapashie, wende Iran, wende wasome. D'accord. Tsamba eka mhadja mduwo, mdjufanyilia kwezi. Rilana pvala, djwari zindziana. Hadjuwa pasha indza. Henda baki Komori. Ne mawaidha yahahe, ne ze hazi za kanizo Komori. Naam. Zila rakati raisi, wala nda watimizo msomo, naam, nda zahe Komori. Naam. Hasumwa hisa, halafu, tsindo angalia telefoni idja pvala, nipara, nibaka ndo tere. Tsindo tere, tsiundru, wanazioni watimizi wanane. Tsiwarenge, tsinde nao harumwa le shirika la Kenya Airways, tsiwatsashia, tsiwanika ze billet, tsiwafanya ze formalités zahao, tsiwatra magari, tsiwapveha hôtel, ndo wapashe wendza wira. 15 jours après, tsiundru délégation tsena hadja, idja 15 personnes. C'est le même. Tsino ngala délégation ya raru, tsiundru kaya, c'est le même personne. Ani, she sabunda shila mwisho. Tsino ngala tsiundru kanga Wandzuwani wendji, wangadjao washashi, wa Mwali washashi. Sha wendji wa Wandzuwani. Ba mi tsambe za ndrabo, mi tsondza na mi za sabu. Naam. Mi ba mi tsambe za kweli. Wandzuwani ndo waka wendji yao. Naam. Wasomo ya, wapveha wendzao, wende wasomo, ntsudjuwa ni mndru akana contrat ndeni. Naam. Sha mi tsangu ikaza kifu pvala. Naam. Santsi pvala ndje muna président mpaka na pvala. Naam. Hadja hundjuzi, hakafanya bundjilio, walo raisi, hakalika au Palais de Peuple, au Palais de Peuple, Robespierre, sha harende pvala, ndja djodjo mtsaha, sha Palais de Congrès, bundjilio, ouais, voilà. Palais de Congrès, ouais, ouais. Sha hara kadjona na djauma tsoni. Naam. Rahadisi. Donc, ntsudjuwa ngu nrambuo, ntsudjuwa kadju nrambuo, za ile dzina iko lazimu kengu leshele, naam, sha ze sura ndo kuntsudjuwa. Naam. Ntsudjuwa kaba nda wadjo hunrambuwa ndo, ntsudjuwa. Donc, apvo, bo natimizi pvala, ngampasho nendza ngu Komori. Wakati ula, ze gouvernement ndraru. Ze gouvernement ndraru za Ahmed Abdallah. Naam. Ze telefoni zidjao, ngazidjao, monsieur l'ambassadeur. Monsieur l'ambassadeur. Haina barua yahangu, yala Komori djo hunu, nge tsumba l'ambassadeur, au niveau ya administration. Ni mndru anandzishe ministre, uka ngwandzo adje hunu, ngwandzo fanya mbonongo. Sha tsibaki, nele dzina lila, bon, tsi dzina pungufu, tsi dzina, naam, naam, ndini, bon, kapvana mwanadamu tsina ndini, benge mi tsina djikaza sha pvo na kazi wa sha tsi shundru, kasho sha shewo, naam, apvo nge pvo, mndru kadola tsa bahati mndru anikiwa. Naam. Apvo nge bahati inu tsirenge, pvo ambassadeur, ex ambassadeur, ou futur ambassadeur, naam, ou, ntsudjuwa, ani, naam, en tout cas, tsi fumbo ko ngamtabiho hisho. Naam. Unaelewa? Ukabala haifumbo ko mndru tabiha. Na ifumbo ko mndru kadju tabiha. Linu, tsilirenge parce que lila diplomate. Nekaya, deheli wa usale swala laho randzi ndo mwando. Hukaya, mimi, le dzina la ambassadeur linu, linu lo udja hazitrendwa. Naam. No, tsika Afrique de l'Est, tsifanya zindji zahe ta Komori, ye wakulazimu kengo wana ambassade hula wazifanye, watsu zifanya. Tsivukisha wana wendji, na wadzadze wendji, na wandru wendji, ba wakati uwo à l'époque, yontsi ya kibwidzi, kapvatsi mndru yapviro mhononi hangu ya paro mbwa kaya hahibiwa 50 euros. Naam. Kapvatsi. Donc, yapvo mwandzo nihoneso kaya, haina pvanu mbi miandza ke mrahafu. Naam. Haina pvanu liyo mendza ke mrahafu, mi tsandza mndru antre tashi, uka mi ndja paro trambu tashi, sha mi ufanya devoir yahangu. Apvo nge, le dzina la ambassadeur linu, linihulia. 95, tsende Komori. Bada Abdallah, franchement, Mngu namrehemu, hani paro présidence, wakati wo Taki nge à l'Assemblée toujours. Wanamba kaminde mwana mwanamshe, bon, zadunga ya vuzo zangu nao, naam, nge hadisi pvala rehisa, tsale pvaka ukaya, ndamedi pvaka ya invitation ya kulanika ze corps diplomatique zaka Komori, bisi, naam, mtsudjuwa pvapva kando mwendini, naam, tsero ibarua yo présidence uka ulalikiwa o mwendini, d'accord, o présidence, tsipviri tsende, hwenda pvala, atomwiso amina preuve, amina foto langu nalendesha. Ambassade de France aux Comores. Makati yao. Makati yao. Na le foto ilo tsilirenge, iho présidence. Hakapyarika yapvo, sha wakati wo tsikaza kofia, tsikana na ndevu. Naam. Sha mdjo paro litowa, usiku mlione, ba tsi, naam, paro litowa hale. Naam. Sha pva mdjo lina lirenge litowa, mhakikisho ka kweli c'est l'ambassade de France, paro alendesho. Naam. Donc, apvo nge mimi, Mi rangu pvo tasisi izo ya usimbuha. Naam. Randzi pvo tasisi izo ya usimbushe Komori. Randzi pvo tasisi izo ya hukaiza humi tsishindo zifanya sha mi handza intérêt général. Msaidie wandru. Yo nde mana narenge Facebook. Naam. La mheni fanya politique, parce que kade populaire, popularité. Popularité, naam. Ngamsano, mashallah. Nike mi nao, naam. Ridjulane, rirambulane, ndjoka mhadisi mi na mndru oyi hamva fulani. Naam. Ngamhadisi mi na woyi hamva fulani. Naam. Ngamhadisi mi na woyi hamva fulani. E muhimu rirambulane. Naam. Kwali ndele bango lilio. Naam. Mfikiri kwa ya. Mwanama Ali Abdallah, alias ambassadeur, surnom ambassadeur. Raha redjenda utimizi ompango wahatru kwezi. Tsikandza uneleze wananyasi warishiliyao. Hudjitolea usaidia wananyasi wa Komori wakaya harumwa entsi ya Kenya. Eka rendo mbilana iza kweli, nukanga wananyasi walio ntsi, wokole ungo na besoin wasaidilwa. Eka ngwao ze ntsi izo, ngadjo hamba ma Dubai, hamada hunu kena huyo au Tanzanie, Bushini. Eka ze ntsi izo mndru hende, ngutsaho mwananyasi aidie mndru, sha ngapvo wandru pvoko, excusez-moi, ngwarengao wana mikatiyo. Swa ngwawarengao hawadhwihi, amwandzo nlipve mbe ndru fulani nufanyize ndrongo zahaho. Swa mndru ngupviro bavuni hamna ndrongo wala. Tsikandza mwanama Ali Abdallah ambassadeur. Kabla ya utimizi ompango wahatru kwezi, unihakikishe. Eze ndrongo wakauzifanya, wesaidia ema diplomate wa Komori, wesaidia ema commerçant wa Komori, wesaidia ema raia, wesaidia wanazioni. Nda wangalie, hama nde hazi wakaifanyilia Ustadh Ahmed Abdallah Sambi makati yao, parce que makati yao nge fundi, raha katsi président, tsikandza ndjuwe, enga wana beshelea la ukaya, ngapvo mwananyaho, yaparo upvoshelea marahaba, ya ubamba hindru, hau ngwesheleo, usiku ze ndrongo za kandziro, wambaye mndru ya ulipve nge ufanyize ndrongo. Mwanama Ali Abdallah ambassadeur kwezi. Swala muhimu, haku, tsena mweze ndrongo ko mi udjifereshea. Pvanu, eka tsamba, ngamfanyo ndrongo, mi ufanya ndrongo halillahi. Sha mi tsido ufanya ndrongo kaya mabadili. Ntsoshelea, ntsoshelea, usiku ndzima nadunga na commerçant, ou passeport de service, ou passeport ya kinashioni, ou passeport touriste, ya paro ne komhono na djamba ma merci ou tsi merci. Point handani. Naam. C'est le contraire. Eka ngarizungulia ulifanya ze ndrongo zahawo ngazi sawa. Wakati wono mba café idja. Nomba kana ndjeba la nomba café. Sha wakati ula mile na mwevite. Amtsu mlinda rumo no poshoni, kwa biya tele ya rungo ndami. Pana nomba café. Rendja bala nomba café mi demande édition directement tsi libi, kutsuno ka libi. Donc, abo mwandzo nso kaya. O wanundru mana kado zindji, wanundru mvu, wanundru akili, wanundru ze mali. Mashallah. Mbanu kona hundra niyo, mfa. Donc, reconnaissez comme ça, he hanyu, au hero, ukaya, tsiwarende zi mabaya. Sha ndrongo, kamdra nifanya geste, rantu ni mndru. Naam. Washilizi watukufu kwezi mwaka udunga, mdunga o mpango wahatru ikao nganyi wendji kabisa, ngammono wafanyao ze commentaire, ngapvo ra wahira zijibu mbapvi, ngamshukuriyoni, pvaka mkaha wendji mwadunga o mpango unu. Hakika, tsidjibiwa pvo mwananyasi Ali Abdallah ambassadeur, yaunde nafasi inu yadje pvanu yareleze, yesha tsonga yahundra she isimu sha ambassadeur, nyi mwadunga o mpango mdjuwa yesha tsonga she isimu shinu shadjuha naye. Uhusu le suala, ye mwananyasi Mbaba City, yalipoze pvanu, la ukaya, ye hanikiwa stishihada, ye hahundru faida zahe sirikali, uhusu nde ze ndrongo yafanya pvanu, kabla ya utimizi o mpango, ngamnikwe mwanama ambassadeur yadjibu. E sirikali ya Komori, wamnika ushahidi wa ukaya hawafanyile hazi, hau ye sirikali wa Komori, wamnika ushahidi waonese ukaya wa shukurani zo yafanya. Baishwa havumbua, ye sheo yafanyiliwa ni Rais Ahmed Abdallah Abderemane, ikao hamlalika au Palais du Peuple, ikao hamlalika harumwa invitation officielle, yakaniyo nda ine madiplomate. Yapvo, hata yadjo djibu eka hanikwa kartasi, au kadjanikwa kartasi, amradi hanikiwa ye sheo sha diplomate, parce que halalikwa ne raisi wa daula, halalikwa pvamwedja ne madiplomate, iyo alama ya ushukuria ze juhudi yakauzifanya. Ngamwandzo mwananyasi Ali Abdallah ambassadeur, udjibu ha uwadhwihi, le suala mwananyasi Mbaba City yaluzisa, rangu yapvo hata na leo, e uparo, e makati yao hunikwa stishihada, kartasi, ya subuti yo ze ndrongo, hau hunikwe sheo, ikao nde hazi wakafanya ne sirikali yake makati yao kwezi. Le suala la Mbaba City, ndo ndrongo ya djanilo. Sha mwandzo nonese mfano kaya, o stishihada nanikiwao, wo mdzima. Au katsika uruha Komori, ne pvanu nzunguliyao, mi uruha na carte de sang. Carte de sang. Hata pvangi yo poshoni hunu, carte de sang ya Komori. Yonesa wele dzina lahe damu ya mutru. Naam. Uko poshoni sawa na carte d'identité shele ka ure mwandziani. Naam. Ta mdjo do fanya opération mtsahe le damu lahe, sha ngwa rumono poshoni wa nde pvale. Naam. Apvo ndo ndo pvadjene li swala ilo, ba tsika tsino dua zaya. Mwana mshe hatru sha ntsina mvumbua. Naam. Ntsina mvumbua. Mana wanahe ngwao Facebook, wapvo ngwanionao, no ngwadjo we haferi, sa pvala pveno vumbua. Naam, naam, naam. Mwana mshe hatru mdzima, adunga ni mwana mma, adunga ni mndru mmahe udjaula, hadja hapvo he dhahabu yahe hondziani. Tsena. Tsena. Ani atsom, itsore, de ze harende. De ila yavaya. De ila yavaya. Donc, irengwa, de blue dere, blue dere. Dere. Ye ndzima irengwa ilawa. Wala tsidunga nao, nabuka, wala nibo. Tsileta, tsimdungu hata, tsimdungu hata mbio, autoroute, rue nationale, tsidjindini. Ngawena gari hau ngono. Bala ngari ndo hemidu mla mine so wayi, kwa sha yeba ngari ndo hemidu. Ngondo hemidu bayi. Naam. Tsimdungu hata, tsimboka nyinyi na mtsema mo, mo ndinde, mtsiro hea. Naam. Tsiende hata, haono kaya, ndjambuze vitesse, nge, ngami karibu na humparisa. Tsimono haivuriza pvontsi, hamba renga batsa iyo. Tsirumono tsirenge tsitoposhe, na tsamba tsisha tsidi tsimdungu ndjamba nafasi. Naam. Ndjamba nafasi. Tsimdungu hata e polisi ni parisa ndziani, ibala gari. Ibala gari, ini parisa ndziani. Ina boka ya, ngono biza baridi. Tsamba ula, ula ni pvo dhahabu ye mwana mshe wangu. Hanika ndzima tsayi no ndziani pvala, bakisha ya sange ngeniyo. Mwandzo mwarete ndjuwe sho lonisho. Mashallah. Sha hula warambo kaya, ola mdjeni nde apvoha. Naam. Apvo e polisi usaidia wenyi entsi. Kwadjashindo fanya manœuvre wamtsahe. Watsore dani poser question wanimisa pvala. Ewe, umndru nini wewe? Tsamba mi nde ambassade Komori ndo. Ambassade ngono biyo tsamba kotsi ka, rika ndziani ngarendao, ngarifanyao ndrongoo zahatru, wambo lazima nende hemidu. Ye preuve nge da, tsitowe carte de sanguin hangu. Naam. Ye carte de sanguin tsimonesa, voilà. Naam. Ça, c'est mon carte de résidence, enfin, de carte diplomatique na nkiwa ndjini kentsi pvanu. Naam. Ola renga yangalia handzi wa shizungu, haono ka ila ya kweli. Ana pvondze nono suka ya, naam, naam, shizungu, naam, ula ukwa shidji. Naam. Tsile, tsidi tsiredjeza huposhoni. Katula, haono kaya, ina affaire muhimu, warenge le gari zungula, zungula, hula, ndrabo, akandza, oui, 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 hadande djamba, kakardja mmono. Tsamba ina mnibale, mnikaze, wanu, wanu. Wanibale, wanibe hapvala ne hantsi. Mwana mshe hatru. Mwana mshe hatru ula ni mndru mmahe pvala, tsi pvala, tsi warenge rinza. Wanike boucle ndzima wanike, ya, tsimnike ndzima. Basi mwana mshe wangu wantsese. Una boka ya, apvo wanike ndzima, pvana boka ya hayi. Engo ndzo fanye, kumtsona mionyo oidja, pvana ndzima mvune, yarenge ndzima, pvawonike ndzima. Ok. Bon. Donc, voilà. Ouais, ouais, ouais. Washilizi watukufu, ngari waswilio, pvahanu pva ukaza ompango unu kifu. Ngari mshukuri yaoni, haukaya mka wendji kabisa. Mwadunga ompango unu. Tsimwambiyani ukaya, e faida ya ompango unu. Ndo ukaya, ngaridjutsaha mwananyasi. Ikao ngena surnom. Ikao sontsi piya ngaridjuwao. Ikao ngui amini. Ikao ngui amdjuwa ndo ukaya, nge fier, we ya bali yao ye surnom iyo. Apvo ngwe, hena mwananyasi ikao, ngena surnom, nge radhi, yadje yadjulize wandru warishiliyao, ye fasiri yahe surnom ila, ngasi tayari, rimlalike, yadje yadjeleze, ili wandru wadjuwe za baridi nishe simu shila yadjihundra nisho. Haizo kwezi, ngamshukuriyo, nyi wandru ikao, mdungo mpango unu, rangu ndo mwandoni ho mwisoni hao, no wandru ikao mdungo buhari, mka wendji, arishukuriyao, hunu tsitsa hari mdatitseni wakati, ridjibiwa, neze ndrongoo ikao, ndo mwarifanyiliya, uhusu ndo mpango unu. Wakati wo wasaya ujao, tsamba nde hena mfumo sha, ndena wakati ujo parisa mndru ikao nge tayari udja rihadisi nasi, ngaridjo humlalika, yadje yareleze, za baridi ni she ifumbo yalo nisho, ya zunguliya nisho. Haizo, raha ni djaka za kifu kwezi, ngamdjo redjeza le kalima ni mwananyasi Ali Abdallah, ambassadeur. Hese ifumu shahahe, yadji tamke ha kalima la mwiso, yeka ngena malongo ikao haidiwaza, ngwandzo yamwambiyeni. Amniko mwanama Ali Abdallah, ambassadeur. Ndjadiwaza bo wanduzangu, sha pvanu ngaso bangweni iho, ngaso bangweni iho, sha pvanu ngambo tasitizo ya urongoa hamba pvika inu, entsi inu, kanu bo pvahanu, wanu kodo urongoa hakuu, halafu tsirenge rythme ya urongoa hamba pvi. Hauka eka mndru ngurongoa hakuu hunu, mndru tsomba ula mdjufumo, ula mbabufu. Ula rendedje, wanu tsodo kwa we wangala mndru. Donc, tsirenge mazoea ya mndru urongoa hamba pvi. Ngapvo na musamihi, kamhomo, ka e sauti ngiyo hambwa ni hana mi, hana nyi, kamtsishiya, sha mtsa usesa mahizo. Eza pvile ni mabenu kamu bishilo ni marahaba mendji, wo mwalatsa wakati wahanyu, mwakantsi mniona usuroya, mniwonao, ba ngasi Facebook, ngaritsungo na mandzishi, na sketch, sketch, sha wana pveni haina mwanadamu, esa, haisa rambua, emi ndopvi, tsilanda pvi, emi mndru ndini, ami pvanda mi nanyi, ntsino paro mtaabishani, pvahe mndru atsintaabishe, eza hangu kayidja ndrongoo za politique, yo nde domaine ya hangu, kayidja ndrongoo za connaissance, katsamba mndru amwandzo nudjuwe, itsikena problème, ba yapvo, inde connaissance nitsaho mndru aho, apvo ngapvo ambushiriyoni djumwa ndjema, na weekend ndjema, na mwaha mwema, na bushura ndjema, na bwana ndjema, ye ntsi ya Komori ike usoni, idovumbulwa ndro hama nde ze ntsi za ho ulemengu, zilo hondze, inshallah. Inshallah. Marahaba mendji. Marahaba mendji watukufu, ngarimsalimioni, wakati wasa tsena, inshallah. Yapvo watampakana yapvo, marahaba mendji, ahsantum. Marahaba mendji, ahsantum. Je vous aime.